Tervist, rahvas! Loodetavasti on miskit kuulda. Siis lubasin selle tunni ajaga, mis meil antud on. Rohetiigri raames tehtud kliendipoolsetest veebirakendustest ülevaate anda, et milline see äpik on ja kes ja kus seda blokida saaks. Ja viitasid saate oma slaidid, mis on loodetavasti näha. Ja sinna olen mõned asjad kokku pannud ja püüan siis vaši juurde tähe näidata. Te võiksid jõuda mingi selle sarvasele leheküljele, kus on õppematerjali ise. Me hakkame vaata koolima näite, mis on ootavasti tänase tunni käigus kokku panema. Ja tutvustus, eks üksed taidu asjaained, mida kokku kirjutasin ja mis ehk mõned punktid siia juurde annab. Kõik see pealt on need asjad, mida selle õpiku koostamise silmast pidasin. Et püüdsin teha näidete põhjal. Näidete põhjal nõnda, et iga asi läheb kindlasti tööle. On võimalik paremaks teha, ilusamaks teha, on alati mingi tööta tükk olemas. Mitme õpikuga olin kunagi mures olnud, et on näide kui ilus, aga tööta, sest on midagi puudu. Et siin oleks hädapärased asjad kõik olemas. Ja et oleks kuskid pilt hakata, siis iga näite või teema juurde ülesanded. Ja mida edasi, seda võib keerukamaks. Ja ma arvan, et ma loomalt klassi programmeerima õpetasin, siis leidsin, et ega nad väga juttu lugeda ei viitsi, aga näidete ja katsetustega saavad täitsa hästi hakkama. Eks on seda saigi tehtud. Et ma ootan nende viide, näen midagi taolist välja ja kui nooremate õppijaste tõemata hakata, siis kõõtamine lihtsam näite. Ma kõõdab üldse, et mis moodi see arvutuslehe tegemine käib, et kuidas on, tundub paras müstika olevat. Aga õnneks, miks teiste teile võttur ja midagi veel tegu lausel on tavaliselt arvutus olemas. See on lihtne tere, mille teen kohe tiimalikas, mida olgis kõõtlastega teha. Võtla on tegu olema siis Linux seal vii või mille lihtsam asi või mida seal nõutepäevad. Paate tavaline, mitte bussida, see on ikka olemas. Ja kui üldet on kusagile ja püüan ära salvestada, see ei näe, mis ta pärast on. Otsin mulle toheda koha, kus on asja hoida. Alus lihtsam, kus see kätte lähedale panna. Me rv2.txt ja jätan talle save. Tegitab, jõutub. Teksti faile on ma ei enne käinud, aga ma nüüd kahta, et aga pauseris näha oleks, ta sões otsida. Eks siis lihtsamal juhul tegetas ja kus ma ta panin, kuulis on kätte kaust olemas, teksti fail ja vastab juba kui palju, et esimene leht olemas, no enam seda läheb 10 minutit, kuni kõik oma failid asjad paika saavad, aga ma siis võiks tekida. Et saab panna, järgmise andmed saab midagi muuta. Muudad, ei üllatud sageli, et mulle ei saavest on millega midagi näha ei ole. Lähen vaatan, ikka ole. Tuleb tõmmeelda, et kui tahan, et uut lehte näha, ole hea, vajutan refresh nuppu. Vajutan nuppu, tuleb. Ja jällegi olemas, vaja andmed veid üles panna. Samamoodi ma nagu neid, see sama võtlustus siin on. Tehnise pooledalt peaga piisab, ainult, et oleks hea kui oht, kui teised seda näeksid. Sest kui mul on see kettas ja kurguse kauste faili nimi, siis sellest on natuke vähe selleks, et midagi kuskile kohale jooks. Ehk siis mingit veidi kohta vaja, mida tänapäeva õnneks, et tuleb kasutu registreerida. Juhule on selline tore koht, kus saad omale 25 megabaiti eest ruumi ja seal on õppijaste vahel toimetanud. Ja mingi programm, millega tule tõsta, FTP või SCP, ma olen minna SCP käepärast. Otsun selle faili
Võrkule tõsta. Mingi rakendused. Tutvustus asi ja siis kuskile panen see sama tervituse, sikutama popeeri üle. Ja nüüd, kes tahab, peaks läbi veebi nägema, et ahaa, selline fail on tekkinud. Kui siit lähete vaatate näidete alla, näited, tutvustus oli sama tekst ja see tervitus on see tere, mis just sai pandud koos hüüumärgiga. Ja ma pean teha nii, et kõik näited, mis ma kirjutan, saad veel siiasti kätte. Kontrolli järgi, et see teile jõudised ja just asjad kinni õnnestus püüda. Kohe vaatame, mis mikrofon ütleb. Mis see ütleb minu mikrofon? Kas läks paremaks? Hääle koha pealt. Nii. Eks siis sain esimese failikese kätte. Esimese failikese kätte, aga nüüd vaataks õpiku poolt lähemalt, mis see tulemus on. Otulesti selline päris leht, mis kuski olemas on, mida üks oma lehelt ja ma kõisesti maad täna saab, et see tekitab see üks hea tunde, et ahaa, saamegi miskit teha. Aga veidi veel, et pidema selle materjale puhul püüdsi silmad pidada. Näitlema lihtsalt, õppele saada saati ilusamaks teha, et ei hukkus ära siin siis. Ja piisab lõpetajalist, aga kui pärast kujud pikemat tulevad reppida tahta, et siis täpselt lõpetustus aitab taandada hoida, mis lihtsustab see ilusa koodi kirjutamist. Sellised tükid. Nüüd emotsioon ei tootavad. Kõigepealt, et saab lihtsalt teha püsti. Järgmus on, et see võib harjutada. Kus üles igalugused kalkulaatorid, mis kusagi juhtuvad olema, on vahel programmeeritud rüstik tööd. Olema olemas, tulete kuski saada. Näitme olemas, et mul on 12 tolli, mitu sentimeetrit see on. Annan vastuse. Ja kui ta on näha, kuidas lehtud, vaatame meil õnneks selline koht, kus saab seespealt vaadata. Ja mille he lähte moodi, on näha midagi taalist. No, lähte ka veidi pikemalt, aga saab vaadata, et on kuskil üks teksti väli. Kuskil üks nupp, mille peale asi käima läheb. Ja kuskil üks arvutusfunktsioon, mis seda töö ära teeb. Et siin peab veidi näpu järgi öelda, mis kuskil on. Mingi vastus on, ahaa, see on siin, see on lehe peal. Siis on toidada arvu tekstiväli. Piivade vaadat, mis kusagi on, ahaa, see on toidada arvu, see on vastus. Ja siis mingi valega panna, midagi jätku korrutatakse 24-ga ja saab oma tulemuse kätte. Kes väga on siin, et me põdise ülesanded välja. Aga üldiselt kipub lihtsaks minema inimestel, kui ma olen mingid ülesanded ette annud. Ehk siis kohkus pitta hakata. Kus ühes vastas, et tasub kirjutada ka sette näide läbi, siis kui mida kohe lahendama, aga ei tule nii hästi välja. Ja täita tööle ja siis kõrvad midagi lihtsalt ja siis vaikselt teisi pikemale asjad, mis sinna külge saab ehitada. Ja aide katsub anna, et mitte tollid sentimeetriks, et sentimeetrit tollideks. Selline enda arvutus siia külge. Ja võtan siis selle algse näite ette. Katsub nüüd tööle saada. Võib vabalt kopeerida. Ja panna siia failikese. Teeme mul uus fail. Ja näiteks tolli arvutus HTML. Olen kõik selle
esimene näitleja sisse, ma ootan, mis teeb. Oletan ära, lähen veebis kontrollima, otsika töötab. Siis kuus uus fail pandud sai, omas kohtas, paljus veel teema tähetama, tuli arutus, kaks tõlli, teatab, et natuke üle viis sentimeetrit. Ja küll, aga nüüd tahaks ümber pöörata, et mitte sentimeetritest tõlli, mille oli sentimeetri või vastupidi. Siis kulutamise vastante heagamine, vahetab see tükk mõtlemist aega. Teine, et kui sa nüüd mingi asjad sisse pandud, et viisakalt ära muuta. Tolli tasemme sentimeetrit. Arv. Ja ka sentimeetrit arv. Sitte arv. Nii, ja nüüd lahti ruumispuolemist, et kuidas saab. Riigile 9% korrutamise jagamisega võib tööle hakata. Alestan. Lähen lehele. Aga jaha, siin on mingisugune mingi sama probleem veel, küsin, et 6 sentimeetrit. Samatan. Ja antud, et mul on siis 100 sentimeetrit, et meeta ja palju sa võiks toljadest olla. Oled mingisugune ilus pikk arv. No, enamest hakkab küsima, et tuleb ikkas lühemalt saaks. Õnneks jaas kõikki nüüd juba ümardamise ka sisse võtta, kuna ka sellega pärast peavalu. Aga hea ilmu saan ütelda, et kogu see kraam, mis siin on, olgu kaks kohta pärast koma näiteks. Nüüd siit ette. Ja pikseks. Kaks kohta pärast koma. Salvestan ja vaatan, mitte just saa vaata refresh. Ja kohta vaatan, mitte põline on üks meetrine asendus. Olen 9,37, aga mitte sentimeetrit, vaid tolli. Nii, aga kõik muud teisendused, mis sinne võib saab panna. 180, siis tema teatab, et heitame tolli natuke peale. Selline moodustus selle peale võib kokku panna. Nii. Ja kui saad suksed tunde, et programmeerid meilegi midagi hullu. Võtad valemi, vahetad omal veidi andmed ära ja siis saadki uue vastuse. No ma ei korda mitu sisendit, mitu kasti. See võtab veidi harjumist, et mis nime üks kast on, kus see veine on. Aga kui see on olemas, siis üldse mitte iga selline veidi koosta ei kirjuta palju keelikumad skripte, kui lihtsalt konkreetse lahjavarutuse valemit või midagi muud taolist üles. Üks teesti ilukohane teema õpilastele tunni ja vaariga tuttavaks. Tundan, et vajad täidetama, aga iseenest on siin õppematerjali juures. Ehk siis konspektid, kas pika failina või siis peatikud kaupu kõik korvale taha võtta. Et on erisuguse persooni, millest igaks võib midagi leida. Ja siin on asi juttu või tukka juurde lisada, et kuidas üks või teine asi kreeli tuleb. Et need sama asjad, mis kaupu tehtud saavad ja mis õpilised peavad lugema, et on igaks üks selline tekst juures, mida mõni armastab lugeda, kus õpetel on hea tausta materjale võtta. Ja uurige toimetada võib sikkupeerida ja saab aus oma asjade tööle. Ja õppis mitte lugule, et mõni loob hea meelega, aga teine hea meelega üle viie rea ei loe, et peab nendega näite kohkama saama, siis täiesti saab ka. Nii siin nüüd sõikku pikemalt sarti. Pikemalt sarti arvutada. Ja juba kui need esimest näite läbi tehtud, siis on kalkulaatorid, nagu siit tuleb, neid saab õppiselt mitte võinud teha. Ja uurde, et kust mida on, kehamasiindeks on mõnes sest on hästi populaarne, et mis ta kellegil on ja mis ütleb selle peale. Eri õppainetes muud ühikuid, nii pikkus kui massi kui ruumale kui muud ühikuid tehendakse,
ja see on üsna hea ettekäänne ka programmide kirjutamiseks. Saab üks asja kätte. Füüsiku pikkus ja teepikkus aeg. Ja ma keemikam, et portsvõite ja märgi kokku, et mida kui palju see on ja tema läheb kokku, et palju see ikka ette võtavad. Samas saab Excelis ka teha, aga veebi jätta on võimalik konkreetse asja oleks võtsalt mugavaks. Mugavaks kokku heikida. Tohtel palun selle peale, et vanematel asjadel juba muutuvad, et asja mida siin arutada ja kes majandusega tegeleb, et siis järgmise matriks ja siis arutada, mida peale muidu saavad maksuõverit tööd, aga ole minust elamas, et siis saab just nii kokku panna, et mõttes. Arutuse pool, mida on see õpiku alusesse pistnud, aga tõenäoliselt mõnikord päris pika osa võtamajan kordusel, eriti kui on taustaks nagu konkreetne aine, kus on vaja midagi arvutada, kus on siis ruumalad või pindalad või summad, et saab sinna kõrval tekitada ja ta üksiselt õpetab programmeerimist teha, et annab nagu hea põhjus selle sama teemaga teise nurgalt tegelda ja samamoodi õppe järjest jäksa. Kui aga võtta mitte tõik järjest, et võite mitmel moel sama asja ette, et siis on nagu võimalik tegelda niimoodi, et õpilane ei väsi sellest teemast ära. Nii, aga enamik materjalist siiski on graafikal. Ehk siis hakkan üsna vaikselt peale, et kuidas ütse mingisugust joonist arvata ekraani peale saada. Näitele siin juures. Ja lõpuks see on sellise suuremalt saati palju tagaamismängu, nii see põrka minu mõjusest asja külja saan. Ja see on 35 tunnine kurvus, ma olen, et vahel on, et see on suhteliselt paraks osutanud. Selle materjali juures põligi ole õpilastega, et noorematega pigem võtan vähem teemasel ette ja mängin rohkem näitada läbi saati juurest. Et ei ruuta edasi kiirustama, vanematega jälle võib. Ruutan kirjutama teemased võtta. Jällegi pisikest näitest alates, kuidas midagi tööle saada. Basic root. Ja siis vaatame, mida saab. Lähte kood. Ja siin peaks olema siis näha. Väga pole eksil sõmmas ei ole. Saab sellel kõikesta paika. Vaatame viiest alates, kui tore element nagu kanvas või loend. Millega siis saan väevetada, tolle ID külge, tahviks nimetanud õpikus. Meenega olen vastaks kohaseks joonistanud, et siis saab aru, et kus kohal on vastav asi lähe peal. Sest ta võib kõl nähtumatu olla, aga siis on seda otsimist, et miks ma pitta ei saa muud. Siin kõik näitele enda kohaseks tead, siis ta on ühtemoodi olemas. Kus ta arvub, kus ühes õppematerjalis joonistas välja ka, et arvutin omamoodi koordinaatisüsteem, sellest ajast kui ehkki on viiri jõuvalt alle jooksis, et ikis läheb asakult paremale, aga ikka hakkab ülevalt ja läheb alla poole. Sellega saab see paika. Ja näitud on nüüd siit, et ühe riskilippu, ülesanete poolt sõkub peale, et kõigepealt võtvaldib maja tööle, saab muuta ja siin juba suurad mitu asja ekraani peale panna. Tästi lihtsalt ülesanded, aga õpilastel siiski enamasti veli mõtlemest. Ma tahan nüüd kahte, et kas ma pean tegema kaks joonista funksiooni või kas ma pean seda graafiksid siin mitte korda küsima, millega joonistada nii-öelda vastakas on vahel nimetanud. Aga siis, kui näitab ära või avastab, et piisab sees, kui ma heimustus käsu vastu panen, seda läheb juba üsna libedalt. Kui tahan mitu tootu teha, jälle kopeerin oma faili kuskile ära. Teen uue faili kuskile ruudu näiteks. Tänne ära ruudu siia ja teise omale alla. Kopeerin ja teen koopia. Y-kirjad laiuse kõrgus. Y-kirjad laiuse kõrgus. Sain nad sinna. Aga nüüd kuulajatele ärkavad ülesanne.
et vaadake seda puuduväidet ja kirjutage mulle see feedback käskus niimoodi, et ma teie ruut tuleks esimese alla ja väike vahejaks vahele. Ärkunud üles, et paistab välja, mitu inimest korraga kuulab seda. Et ma annan selle audiot siia. Kirjutage siia sama sõna, et ekraani oleks kaks kuutu, oleks teise all. Nii, väike, küll üldse vaatab, eks, et kes eks saab pärast kaasa teha. Palli peab muutma, aga tasuks nüüd vaadata, et see teie ruut, mis päevalt on üksise peal, et millist numbrit ja kui palju kuus vaadus võiks muuta, et see tuleks halb. Kes saadab koodi uppi, kes saadab äkki oma veidi viite, kus ta selle asja üles paneb, kes asju kaasa teeb. Uurin, et kui palju on kaasad ametajad. Vastab siia heiti mitu kümmend olema. Aga nüüd asja väikse ülesande, et proovige see sama funktsioon. Nii, x, y, laiuse võrgus, x ehk kaugus vasakult, y ehk kaugus ülevalt, et kui on 20-20, siis praeguse seisuga on vasakult 20 ja ülevalt 20. Kui paneb mõlemad 50 peale, siis mõlemad ruudud läheb nii paremale kui allapoole. Kui tahad seda ainult allapoole tõsta, siis piisab ühe numbri muutmisest. Kus piisab ühe numbri muutmisest. Just, x muutamatu. Just. Näed. 20 ja 70, ehk kui ma nüüd võtan selle samad kaks edasid ära. Ja saab kopeerida. Siis ma võiksin saada niimoodi, et ruut tekis olla. Nii, toeda kaks üda. Nii, 20-50 ja 20-70-50-50. Salvestan ja vaatan, mis see pilt ütleb. Nii, rakendus oli lihtsalt. Nii, vaatan, kus salvestatud ka sai. No, see on talgunäide ja siin on olad näite, mida on pole vaja. Paara võtta, et me jala juppu. Nii, teine rakendust kaht ja ruudud ja teine ruudu ja on kaks tükki. Täpselt üks tüsal. Katku veel poleks, jääks vahe kavasele, kui 71 poleks. Kui poleks sinna. Kui ma oleks sinna 71 näiteks, siis jääks vahele pärast, jah, said ühesuguseks ja põlevad. Õppestas olnud, talgu teemata pära, vaikselt teemad ja toimetavad ja siis läheb juba paremaks. Ja kui ma nüüd juhustus või juhugas, on hakkab igasugused vahvad pilte. Asja peab tulema, mis see näite saab. Siis selle häid nägite naata. Ja teise juhustus näitud ka ees. Suurus, jooned, jällegi hakkab pihta üksikust joonest, mis on peaks olema võimalikult pisike. Joone tõmbamine on teiga mugav, kui mõne muu keelega. Üks lai keskust ühest koos teise ei ole,
on selline, et AKKA tegin väärtid AKKA joonistama, viib vastakas mingitele koordinaatidele, tõmba ennast teise kohta ja siis kuvas ekraani peale. Ja selleks, et kui tõmsid keerukumad kuundeid, et siis ta saab mälus enne mingi portsas valmis teha ja pärast seda siis alles seda kõike kuvada, et siis asja läheb lihtsalt. Üksik joomeid ülikas, aga kui nad meid katsetavad, mitu tükki panevad, siis pole eurda. Ja pärast meid näitad sinna eurde, kuidas sest täis või tühja ringi teha. Ja ringi puhul ka nuob asja väide matemaatikat, millega pärast ei ole siikust lihtsalt käskust nagu ring, on universaalsem käskus nagu kaar ehk ork ja keskpunkt, x-y-rek, kaardus, neist nagu piidaski, aga ringi puhul siis täis ring, nullist kahe piini, ma ei tea endas, ja see ütleb, mis muastel teha, kuigi täis ring täis pole vahet, kaare puhul on tähtsalt, kui ma pole kui palju. Ja käsud vajavad meid arjumist, aga õnneks nad on näitel oleval ja kui juba mõistetakse teha joont ja ristkülikute ringi, et siis sellest saab enam-vähem igasugused kujundud kokku, mis siin tehakse. Et siin on näiteks mingi veidi pikem ülesanne, mida siis tavaliselt on. Ja kohe eelmine näite pealt nuppu osutamine sellest kalkulaatorist plus siis joone ringid siin. Et kui nad tunniga valmis saavad, et teie valgus foore määra, kus fooreis tunni poleb, et siis see juba jällegi tekitab tunda, et ohoo, suudama midagi täiesti mõistliku pihta hakata, mis on teie piha valikult lähtel ja mida selle jõutab kultuurida. Et see on osa ja tuleneb, olen klassist ja kohast, aga 7-8 ikkagi mõni kord või julgesti piirdudagi, kui on mõned olevad tunde, et ei lähegi siit täidetama kaugemale edasi, teeme üha keerukkuvad pilte. Ma ei sügusamaks keerukkamaks saab küsida inimese käest asju. Ja toonlik loomise koostaja ja sõguste suurustaja asjadega. Et selline. Aga samas materjali muhkulame on siin veel päris kõvasti, kuhu minna ja millega meiega ette võtta. Et selline häidekene. Nüüd järgu saame, kui ette läbi liigutada. Ma seda ka panna, aga alustame üks lihtsamaks osutunud hiir. Seda on nii, et ma olen liigutan ja saan hiivest midagi sõttuva panna, et siis tekitab sellise tunde, et näe jälgi liik. Esimene näide põhimõtteliselt lihtne. Eks siis vaatan peale. Tema annab mulle ainult y-koordinaate. Üles alla, osutame paremale arvasta, et kui on osutame paremale, ikka annab selle y-koordinaate. Jällegi võimalt põhjuse pealt. Ja selle y-kinni püüad, et see on ega antikrek. Akna suhtes. See tekitab mäevale segadustega, aga saab kätte. Põhjuse pealt siis, ja millegi üles oleks sama tahta, mis võiks tuttavaks saab inimestel, nüüd jääte esimest korda, aga nemad on mitu enda vaadad, siis see, et siin üks kolmas istub mingi suurus, aga see ei tekita mängulist elevust. Ohtuse kohta jääte ka samaks, et kõik näitud oleks enam-vähem mõttumad ehtavad. Mitse ma näide ütlen, et näe, nii ma saan märti hiire koordi jäänud. Annet, see on olemas. Ja üles oleks siis, et pangu x ka juurde ja mis ta saavadki. Läägime saan, et võiks mingi asja kuskile hiire järgi minna. Võtan. Võtan jällegi õnneks siin saab järjest vaadata. Teid seoks kohtul luugu midagi ootavalist. Võtan siis hiire kohale midagi joonista. Ilgelt tuttav keskus. Aga nüüd ta ei lähe mitte alati samasse kohta. Või läheb sinna, kus hiire ütle. Hiire koht tahtmise juhtes, oled siis kõigepealt hiire koht ekraani juhtes, mida me vaatasime, plus tahtmise koht ekraani peale. Tahtmise kohas on siis eraldi järgu kätte, et annab mul see element ID-ga tahtmise. Ja tema
et Paulin Brand rääkida, kus ta paita. Ma tahan siin rätte võtta, graafiksid pahtakas ka, viid asukoht tahtu suhtes ja teeku sinna, kus vaatan, 10 piksli suurene. Siis võigeme siit võigele alati piksel, see on ümber arvutused, et me siit oma süsteemile on mõtlen, et minu arvutuses on valmiselt on 200 enamaste pikslid, aga kui ma näiteks tahan teha lahendus, mis mul üle mobiile ekraani laiali läheb, siis ütlen, et meilite see tahvel üle kogu mobiili laiali ekraani, siis võitakse 100%, siis võikuga on laius on 300, mis sest, et pikslid on mingi muu arv, et see teeb enamise eitsemaks võrreldes paskalised muude aegade, kus ma pidin pidevalt arvutama ja ise läbi korrutama. Siin ma siit ütlen, mingi suurusega on ja tema arvutub kõik minu eest ja põhjumme. Et see otsab ette, et kuidas see tuleb, on klikk on mouse down ja liigub. Ja ühes sellel pangu mouse down ja sellel mouse move, saab teavistada. Eks siis, kes ühine on poolt niisama järgile, siis mitte maatab minu järgi. Et kui ma tahab siia sama asja, nüüd mitte vajutamise palla panna, vaid teavistamise peal, mis õppilastel paistab jällegi. Selle just tekitame, et ohoo, ma teen oma pinti. Siis ma ütlen, et panen oma rea omude ja võist jätka. Panen siia. Ja asemele või kõrvale. Võtan, et on maus toni asemele, on maus. Ja püüan selle asja, et selle kus ta sai. Need akendused ja kiire liikumine, suhtest ühama ja liigutan siis tema liigub. Hetkel ei arvesta, kas ma nii rallu üleval, see võib jäävad juurde kirjutada. Aga oma redaktor nüüd iseenesest viile ja koodiga, kus on natukene kuulendust juurde, et see ei ole üldsegi paha ülemus. Miks ma olen püüdnud teha, et siin on ainult see kood, ta võib kõik juurde ehitada, aga uppu mingistesse raamistikesse ja muudes asjast ära, mis võib väga kipuvad püüdu tulema, et see kukatud seal ja läheks. Siin on siis sellasi, et liigutan. Ja siin juba saan põrkumale asju ka panna. Täna peal on mobiil olema, et viimane äidemal püüdi selline teha, et ta suudaks lauaarvutis ja mobiilis koos töötada. See on mõigis, et kiiksud eri mobiilidega, sest ta üldiselt on teemivad. Aga Windows Phone näiteks mingitel puhkudel on see mobiilekraani joonistanud täisekraani oma, ta kipub selle ekraani pilti veidi liigutama kaasa. Nii juurest, et katsutan muresid. Aga ei mida hullu, et tavalise kiire pool on mouse move, mobiil teab sama touch start move, mis on pärast on. Kus üles see touch eripära on siis see, et mul ei ole varga mitte näppu all. Et sama juhu võtan välja neist esimese, ütlen, et käitu temaga nagu kiire. Ülend on juba sama nagu eelmises kohtades, et võta siis ja teeme koht meelde. See on muude optiooni, jätkis uus vanana meelde. Ja see ongi uudistada. Ja meil kontrolli juurde panna, et kuidas ma täpselt teha taani, kuidas seda. Ja teeme väike uudistamise moodus. Nii, järgmine teema nimel ka liikumine, ehk siis ise liikumine. Et ma saan panna arvuti ka tööle niimoodi, et ta mul vaikselt liiksub. Liikub ruut, ütleme, et tema lihtsalt ise läheb vaikselt edasi mingite asjade uurimist toimub, lähte koos ja no, siis mõned käsud siin on meeles selle asukoht, X, siis kõik kava, saab kätte jälle tahvli ja graafiksi kui joonistada, selleks, et kui vaja peilt ära kaoks, klaar rekt, jõustab tühja, eeskõik kolle ja kohastab toosta ära.
Siirret vastavalt selle X asukohale, kus üles siis ma saan mingite käskude seda X asukohta muuta. Ütlen, et mine paremale, tema suurendab X-i sammu järgi ja palub kiinalt uuesti joonistada, et siis vana pildi maha võtta ja osale panna. Ja kui ma siit lupuga palun, et mine vasakule, siis paned teisega sadele, saab ka saab panna. Ja minna on lõud, et siis kui on annud kohal või lehk valmis, on käskused käivitada seda funksiooni nimele paremale. Iga 500 millisekundi tagant, ehk siis 20 sekundis võiks hakata see kuskile liikuma. Ja ma saan need rastus hetkida. Ja liitme liikumise liikumisaumama ja eelmisele pikemalt. Kas see seisma, kas ta on alles, kas ma saan kuskile poole minna. Ja aja, et koordinaat mul kiiruskorda aeg, kus kiiremiskorda aeg jõuta kapi kahega. Et nende kahe asjaga saan ilusti neid. Ja ta võib paikus hetkida ja siis on aastat toimetada. Et kiirene oma hukkumise näide. Tähed nagu hukkab ära. Toi üsse refresh lehele. Hakkab üle liikuma ja toimetab. Ja kui saad, et päevis üks aluse jätk. Et see on nüüd see iga hetke ma arutan välja kõigepealt kui sammu pikkuse, et siis kaades tehtava liikumise ja igrik kõrvete ennast läheb sammu alga edasi. Ja no, ma saangi iga kord juba igrekki, et ole hea, kus ette vana pealt maha ja ole uudu juht igrek kasemele, iks jätke paigal ja see saab pärast hakata muu põhjusti muutma. Ja jällegi liigu mingi aeg hakka. Kus just 100 millisekundit on arutel suhtes optimaalseks juba mitu aastat. Et arutel on näinud kiireva evolutsiooniga, ehk siis mõne võrra raskime joonistada, samas tugevamaks, et aru saja eks hästi vedada, üle, noh, ma igat hakkab jälle pilt silmas või hakkima. Põhimõtteliselt on olemas ka teisi mooduseid ja iseenesest seda arustiti mõnda pidi soovitatu mõõdus on hoopis sõikene request animation failure, nimel kästis, mis ise vaatab, et palju on ressursse, mille ma järgise kaud näitan. Et see meile kannab, aitab nagu asja juhtus suunavad koodi teha, aga samas see õppest jääb sõnduvad keelusem. Siis olen pidevalt kõva varastama, kui kaua mu see kaud pikkus kestis ja kui palju ma kast edasi liiga. Et see interval on ainiteks ta töötab enamik rohkulete peal, kene vähemalt teine aasta või tõenud. Ja siis ta saa ise kindla intervalli, kui sagedest ma liiga on, niin saad kaudu juba toimetada. Nii sai nüüd järgult saadab. Ja siin ka iga pool on teemadel on see jutud üle kirjutanud, et mis kuski on. Ja vanemad õppisid vanemad jõuvad, aga näppu kõri normad, ikkagi näidete järgi on nagu selline asja olla. Ja sama tähendab seda jutud juures. Nii, mõõdab liigub lukud, kontrollitakse seisma, et üle ääre, kus on mingi maalise nüüdikute käskudega, aga kui hakkab juba rohkem tulema, siis hakkan üksed avandlik omate funksioonist tegema. Funksioon, kas suud üks on sees, kontrollib, on alla nulli, ei ole. Kui x-i koordinaat pluss see ruudu valis ületab tahtu valimust, kohe on selliseks sinedas minna. Mul ju lagu on suurest jah, et on see, et selliste juhtide saab jästa kontrollida. Nii, et teha toimetama ja arutab ja
Kui asju saab panna iga juuks, ma näiteks, mis selle pärast olnud muutaaliselt sellised asjad. Ja uusi mängu või uusi animatsiooni kokku panna, et on kõik arutamist ja saab jälle asju järgi teha täpselt. Vastavad näited siin. Juba asja olemist. Aha, ja kui on, et üksikud ja tehniselt asjad välja proovitud, siis on see tähendati lõppu on kaks või pikemat ülesanet. Mida olen seltskonnastega päris mitte nende vahel saanud lahendada. Eks siis üksiku mängu jätis, kus ma saan palli loppida ja siis saavad sellest ehti, kas korvpalli või kui katsi tabamise või ka nii keedukontraalt kui näiteks, et ta peab üle seina viskama ja siis palju jääb kuskile kohale, et sellised asjad on nagu palju arutamist ja mõtlemised pakkunud. Või mingisugused ilusad asjad, mis tulevad lihtsalt järgi. Just. Ja tsüklid, mis on andmetel tulevad, need on õppilastele kasked. Et on meelega tsüklid üsna tahab poole. Et püüdsin hakkama saada niimoodi, et mul ei ole vaja väga palju korrata. Ja siis mitte ainult massiivide juurde ette, aga siin juba palju on need koos toimestada. On juba rikki, kui saab ilma teha appi muud funksioonidega. Aga siin on need tükkid tulnud, aga siin on ka neist rohkem kasu. Nii, aga kui olu saame, meil on aeg piiratud kõne viieni. Ehk siis, et ma lihtsalt rääkis kogu seda aega, aga kõrvasti küsimus ja kommentaar. Kiire kus siis on enne kas või mõne rea ise kus olete alustada, et sobib mitte pool, ise ma peeti alustades 8. klassi. Aga ise füüsikud näiteid, ise sa võtad konkreetse näite ette, ma muudan olen tarve, ma loodan, et seda võib tõesti alkoholi lõpus ma proovida. Ma olen ringi parem ja osatud, et sellest üks saad saata saada. Aga jah, kui suremisega on keelikum lugu. Ehk siis V3C on sõjutusel. On sõjutusel, et nüüd on olema materjal viis põhilise graafika tegemise vahendis aastas 2022. Puha samas üle tunned, kas mõid puginaid. Ja põhjase, miks on selle juurde väga on keerukam kolmalt mõõtmine VPL, millega annatad nagu asju teha ja lahendada, mis on tunduvalt keerukam kui see kahemõõtmine karvase oma. Aga just kuna seda materjale mõttes, et millesi võidas teha, siis just see võigalt see soovitus, et see saab soovitavas keeleks ja need rahva ja flashid rumi, et püütaks rõõma ja kõrjuda, et täna tulema just jaoskriptis see kirjutasin. Sest varem oli, ise vaatakad õpetis alguses jaa vahendite kaudu ja siis võitsin vahepeal, et flashi MXMLC, siis see kompileeritava actionscripti osa, millega tegin, aga ei jõudsin jaoskripti peale välja. Et selline koht on saanud.
Need iga järgmine teadus tahab just otsa põhjalikumaks. Ja andmed otsingu asjad siit rahvale, mulle lihtsam asjad, et näiteks selline ütsik ametoop või päeva märksena või eeseks. Et põhjus ole vahel, vahel ei ole see meeldi, et selline juurde saab. Kus siis kuulmete oma kogu korruse läbi on meind, on sõna raamat või mitmesugused muud vastuse seletused, et märksõnad ja ajaku kuulutakse, et siin on päris mitmesugused sellised asjad, mida on jällegi vandus, et on pakkem kui teinele paar. Need on suhted, kõrsed lahendused ei ole. Ja siis on sellel raamatul teadik, viimane, aga selle viimane õppetu teadik, mille ennast paljude mäng, mis on ehk keerukused sama raske, kui teise teile on kokku. Et kui te nagu õppeste näete, et ei lähe teadki lähtud, siis sinna pole kutsu vaja kiirustada. Eelmise näete, kui saab piisab palju mängida, ise juurde mõelda ja kõik on ilus. Aga kui on uulise, kelle, kes viitsivad nagu juba kirjata massiivide või võimetuna, et siis siin on ka mitmesugused alused, millest teha etsemuseid täitsa mänge. Ehk siis see viimane osavus. Sama teemat teavad üks oma läbi, et mitte üksiku kujundiga, vaid terve pallide massiiviga. Et kuidas mul niisama mingit mitu palli liiguvad korraga. Kõige kooli võtta, ma hakkata võib-olla üle väga hull. On üle palju oma asukohtlik tigirek raadius ja liikumiskiirus delta x delta y, et kui palju iga kaudiga x y on siigu. Kui tahta lihtsalt palju juurde panna, vaad siia ühe otsa juurde ja hakkab tööle. Et väga hull ei ole, aga kuna on tsüklid sees, siis see on üliõppestele kui tavaliste lastele kipub nagu oma taju huju ja harjumist see korrutsega mõõmetamine. Aga läheb veidi raskesti. Aga kui nagu ideed peite saavad, ja on mingi mängu, kus ma saan tabamise peale mida ette võtta, siis ilm vahetavad pilte ära, kaotavad, tõstavad, paned juurde, et see on nagu täiesti jõukohane, aga nullist välja võtta, see võtab veidi rohkem aega. Aga see mängu on nagu see sama õppevate ajal ennistegi läbi ühe asjaga, et nüüd on terve kogumuks, et ma võin, et panna nii palju, kui ma tahan, et saab siis sättida. Ja siis viimane, mida ma ei saa päris peadikiks nimetada, aga mis on eriti ise õppijale, et rõjetav kasulikus ootunud, on lahendustöö teisendust osa. Siin on need tagestajad ja neid samaseid ilgapäeid ja mõõdi asjades, kes nagu huvilisemalt tahavad mängi kokku panna. Sellised asjaoluseks ja see lõpp on tulti meie teiste märgatavaid mängimine on seltkonnas. Aga lõpupeadik, mida koolis on nii palju vähe lähe, aga eriti ise tegijal on see lahendust teenest oma, et ma olen püüdnud kõige meie koos õppestega läbi viinud esimesed ülesandeid ja jääd siis nende lahendused seda aru pannud. Kõige jääb oma ülesande lahendamisega hätta, siis üsna suure tähelisega leiab saalt midagi vihjeks. Aga meelega ma ei ole panud kõige lihtsamad lahendusi, et pigem üksed natuke kiisuga ja üks lahendus, kus ta midagi juurde õppida. Et seda mõne, et mõni on küsinud, et kas ma kardan äkki, et mul õppiselt hakkavad tagab maa kirjutama. Et kui on ülesanne ees ja lahendus taha olemas, et kõik ise teed. Aga esiteks ta nii kellist üldise taha juua ja õppiselt, kes lõeb, kes mitte. Ja esiteks, et kuna ma olen teinud sellised eritagased lahendused, siis kohe paistab välja, kui on minu näiteks maha võetud. Ja nad üldiselt tahavad ise teha.
et omanik oma armas ja võõras kohas koha võttes on nagu see veel kõik. Ma ei tooli seda muud, miks on näha on, et kui sadutada ja siis tehtud siia vastavad lahendused nende kohtada peaks. Mis see materjal on ja loodan, et näidete kopeerimisega võiks nagu täiesti viisakest hakkama saada ja kopeerimisega hakkama saada, et saate hakkama muutmisega ja saate need numbed vahetama siis juba ridutööri kopeerima. Ja nagu bioloogi õpetaja Tõnu Plompu arvastab öelda, et suurema evolutsioonist ongi kas millegi ära kadumine või millegi kahekordistumine. Programmeerimise üsna samamoodi. Et vahetan numbreid, kustutan ja kopeerin ja lõpuks avastan, et näed, oskangi juba päris keelukad asju teha. Et sellisena ma oma tutvustuse lõpetan ja tõesti veidi hiljem, et materjali juures on mul oma kontaktid olemas, et kirjutage joonistage eelistage, kus ettevõtte, et olen püüdnud mõnda väed aidata, et meid saab siukselt kohtadel kätte, et ise on seda olnud tavalise, et mis kellegile on sobinud, mis on muretlenud. Esimese aasta järgi ma kirjutasin õpiku päris mitte pead, et ümber, kui ei näha, kus õppis ettevõtteid. Ja nüüd, kui mul pole uut kirjutatud plaanis on, et siis on vea teada, et milliste kohtade pealt kätte jääb, mida kuskilt paremi seletada. Aga üldse olen täna osalemast ja oda, et saate teistest sõnnejadis rohkem märkuse teise koha pealt. Ja ise olen lubanud siis 2 nädala pärast selle poolt ehk teha peatikust rääkida.